Kääbus Bullterrier. Ta on tõeliselt energiline ja mänguhimuline ning samas ka tore ja sõbralik väike sell. Ta pole küll ülemäära suur hellik, ent ta on teiste koduloomade ning võõraste inimeste suhtes alati viisakas. Kutsikana on teda kaunikesti keeruline õpetada, mis pärast kuulub hea huumorimeel igati marjaks ära. Ei maksa oodata, et ta mõni sülekoer oleks, kes rahulikult paigal istub. Hoolimata oma suurusest on ta aga sitke väike sõdur, jagades oma suure sugulasega samu iseloomu jooni. Enda kutsikaid üles kasvatades on ta õrn ja kannatlik. Teinekord võib ta olla ka parasjagu ulakas, nii et nalja puudumise üle temaga koos elades igatahes kurta ei saa. Algupäraselt eelistatud valgele värvusele on lisandunud mitmed muud erinevad toonid. Küll aga peetakse näiteks sinist või maksapruuni värvust väga ebasoovitavaks. Huvitav teada, alguses aretati Bullterrierist ülipisike versioon, et mitte keegi ei tahtnud sellist koera. Nii sündiski kääbus variant. Kääbus Bullterrier. Bullterrieri väiksem versioon.